En la mondo tenis nova sento, tra la mondo iras porta voco. Saluton gekongresanoj. Ni havas hodiaŭ la plezuron prezenti la lastan prelegon de IQ-AIS sesio. Temas pri la dua prelego de la curso La Ora Nombro de François Lo-Giacomo. Kaj kiel dua prelego vi havos en la fino charman surprizon. Sed antaŭ ol mi lasas la podion al François, mi volas prezenti al vi ion kion vi certe jam aŭdis. Estas la IQ-libro, la libro de la Internacia Kongresa Universitato, kiu enhavas la tekstojn de ĉiuj 7 prelegoj de IQ kaj 4 prelegoj de Scienca Kafejo. Kaj ĝi vere aspektas bone. Jen vi havas, ĝi estas senpage elŝutebla en la ĉi-suba adreso. Kaj jen vi vidas kiel ĝi aspektas en papera formo. Efektive vi povas ĝin klakante tion adreson, vi povas senpage havi ĝin kaj ĝui eĉ post la prelegoj ĝui la tekstojn kaj la enhavon de la prelegoj. Do ĉiukaze mi ankaŭ volas inviti vin al la morgaŭa scienca forumo, dum kiu ni disdonos la atestojn de AISO, tiujn kiujn vi mem, spektantoj de tiu ĉi prelego, povas akiri simple respondante kelkajn simplajn demandojn en la fino, sed pri tio François jam rakontos pli detale. Do, sukceson kaj agrablan aŭskulton. Do, dankan Amri pro la prezento, kaj fakte mia prelego ne traktos la tutan temon kiun mi enmetis en la IQ-libron, unue ĉar mi planis por 3 horoj dum estos nur 2, kaj due ĉar la kurso en la IQ-libro estas iom pli malfacila ol tio kion mi prezentos ĉi tie. Do ne timu, ĉi tie mi traktos relative simplan aspekton de tiu ĉi ora nombro. Kaj tiu ĉi ora nombro, kiun vi vidas ĉi tie, estas verŝajne konata de la en la antikva epoko, do ĉar ekzemple, kiel mi diris pasintan fojon en la piramido de Keops, la rilato inter tiu ĉi diagonala longo SO-no kaj la horizontala HO-no estas egala al la ora nombro phi. Sed estas amaso da aperoj de la ora nombro en la naturo kaj en la historio, kaj ne pri tio mi parolos, ĉar fakte ni devus fari tutan alian kurson pri la diversaj aperoj de tiu ĉi ora nombro en la naturo kaj ankaŭ en la historio kaj en la arto, en la arkitekturo kaj tiel plu. Mi traktas ĉefe la matematikan flankon, kaj la matematika flanko uzas kiel difinon de tiu ĉi ora nombro, ke ĝi estas la rilato inter la diagonalo de la regula kvinangulo kaj la latero de tiu ĉi regula kvinangulo. Ĉar fakte en regula kvinangulo ĉiuj kvin lateroj havas saman longon, ĉiuj kvin diagonaloj havas saman longon, kaj do
la rilato inter de la diagonalo de regula quinangulo al ties latero estas laŭ difino tiu ĉi ora nombro. Tion mi jam prezentis en la unua prelego, iku prelego, kaj mi montris ke de tiu difino oni povas dedukti ke phi estas egala al 1 plus 1 dividita de phi. Kaj de tie oni deduktas ke oni povas alproksimiĝi al tiu ĉi nombro phi ĉiufoje kiam al iu reelo x oni kiam iun reelon x oni ŝanĝas al 1 plus 1 dividita de x. Ĉar tiu ĉi rilato, kiu montras la distancon de 1 plus 1 dividita de x al phi, montras ke tiu ĉi distanco estas malpli granda ol la distanco de x al phi. Kaj tiumaniere oni povas ekde 1 krei tutan vicon de frakcioj kiuj alproksimiĝas al phi. 1, 2, 3 duonoj, kvin trionoj, ok kvinonoj, 13 okonoj, 21 dektrionoj, kaj tiel plu. Kaj tion mi jam menciis en la unua kurso, pro tio mi ne revenos pri la pruvo de tio ĉi, sed kio estas interesa, estas la alia demando, do tiu ĉi frakcioj estas pli kaj pli proksimaj al phi, sed ĉu ili estas la plej bonaj aproksimaĵoj de phi? Do kio estas aproksimaĵo? Aproksimaĵo estas iu frakcio kiu estas sufiĉe proksima de iu reelo. Sed laŭ kiu kriterio? Ĉar fakte por iu kriterio oni ĉiam povas trovi pli proksimajn frakciojn. Kaj evidente en tiu ĉi vico ĉiu frakcio estas pli proksima ol la antaŭa al phi. Do laŭ kiu kriterio oni konsideras ke iu aproksimaĵo estas pli bona ol alia aproksimaĵo. Fakte tio estas klasika demando por iu ajn reelo, sed ni konsideros tion nur por tiu ĉi ora nombro phi, kiuj estas la plej bonaj aproksimaĵoj de phi. Kaj ni vidis ke phi estas solvo de la ekvacio x kvadrat minus x minus 1 egal 0. Do tio estas la sama, preskaŭ la sama rilato kiel x egal 1 plus 1 dividita de x. Kaj tiu ĉi ekvacio estas konata, studata en ĝenerale en mezlernejo, kaj ĝi havas du radikojn, 1 plus kvadrata radiko de kvin dividita de 2, kio estas phi, kaj alia 1 minus kvadrata radiko de kvin dividita de 2, kio estas fakte phi minus kvadrata radiko de kvin. Sekve oni povas kalkuli tiun ĉi polinomon x kvadrat minus x minus 1 kiel iu produkto de x minus phi
oble xo minus la alia radico, tio estas xo minus phi plus kvadrata radico de kvin. El tio signifas, se xo estas iu frakcio po dividita de q. Do tiam xo kvadrato minus xo minus 1 estas egala al po kvadrato minus po q minus q kvadrato dividita de q kvadrato. Sed la numeratoro estas nepre entiero. Kaj ĝi ne nur estas entiero, sed ĝi ne povas esti nula. Unue, ĉar phi ne estas frakcio, ne estas mem egala al iu ajn frakcio, sed tion oni povas eĉ pruvi, ĉar po kaj q ne povas esti ambaŭ paraj nombroj, ĉar se ili estus ambaŭ paraj nombroj, do tiam oni povus simpligi la frakcion dividante la numeratoron kaj la denominatoron per du. Do unu el ili estas nepara, kaj estas facile videble ke se unu el la du nombroj po aŭ q estas nepara, tiam po kvadrat minus po q minus q kvadrat estas nepre nepara. Do se ĝi estas nepara, ĝi ne povas esti egala al nul, ĝi povas esti egala al 1, 3, kvin kaj tiel plu. Do ĉiuokaze ĝi estas almenaŭ la absoluta valoro de tio estas almenaŭ egala al 1. Tio signifas ke x kvadrat minus x minus 1 estas almenaŭ egala al 1 dividita de q kvadrat. Kaj el tio ni deduktas ke se po dividita de q estas egala al phi plus alfa, tiam alfa estas almenaŭ egala al 1 dividita de kvadrata radico de kvin plus alfa q kvadrat. Kaj ĝuste el tio ĉi oni povas dedukti ke por iu ajn epsilono al pli granda, strikte pli granda al nulo, ekzistas nur finia nombro da frakcioj po dividita de q, tiaj ke ilia distanco al phi estas malpli ol tiu ĉi frakcio, kiun vi vidas, 1 dividita de kvadrata radico de kvin plus epsilono oble q kvadrat. Por iu ajn reelo, oni povas trovi similan frakcion kiu estas pli granda ol po dividita de q minus la koncerna reelo. Kaj ĝuste tiu ĉi ora nombro estas tiu kiu havas la plej malbonan konstanton kvadrata radico de kvin en la denominatoro de tiu ĉi esprimo. Simila esprimo ekzistas por iu ajn alia
reelo, sed por tiu fi ĝi estas, ni diru la plej malbona, kaj tion mi pruvas en la teksto de la IQ-libro, sed mi ne havos tempon ĉi tie. Mi tamen devas iam klarigi tion, ke fakte se alfa estas pli malgranda ol epsilono, tiu ĉi malegalaĵo estas ekvivalenta do tiu ĉi aserto rezultas kiam alfa estas malpli granda al epsilono, ĝi rezultas de la supra aserto, kaj se alfa estas pli granda ol epsilono, do tiam ĝi rezultas de la fakto ke q kvadrat devas esti malpli granda ol iu esprimo kalkulebla per epsilono, kaj do ekzistas nur finia nombro da tiaj q kiuj plenumas tiun kondiĉon. Do la demando nun estas por kiuj frakcioj P dividita de q la numeratoro estas egala al 1. Ĉar fakte en la pasinta en la ĵusa rilato, la fakto ke la numeratoro estas egala je 1 estas la grava kondiĉo por ke oni havu plej bonan aproksimaĵon. Do estas kelkaj, do ekzemple mi montras ke 13 okonoj plenumas tiun kondiĉon, ĉar 13 kvadrat minus 13 oble ok minus ok kvadrat estas 169 minus 104 minus 64 estas egala je 1. Sed la grava afero estas ke se iu tia frakcio ekzistas, tiam oni povas trovi malpli grandan frakcion kiu plenumas la saman kondiĉon, ĉar q kvadrat minus q oble p minus q minus p minus q kvadrat estas egala al minus p kvadrat minus p q minus q kvadrat. Tio signifas ke se p dividita de q plenumas la kondiĉon, ankaŭ q dividita de p minus q plenumas la saman kondiĉon. Kaj ek de unu frakcio, ekzemple 13 dividita de ok, oni povas konstrui tutan vicon de frakcioj kiuj ankoraŭ plenumas la saman kondiĉon. Do ok dividita de 13 minus ok, tio estas ok kvinonoj. Poste kvin dividita de ok minus kvin, tio estas kvin trionoj. Kaj 3 dividita de kvin minus 3, tio estas 3 duonoj, kaj tiel plu. Kaj ĉar la numeratoroj de tiu ĉi frakcioj ĉiam malpli grandiĝas, nepre iam tiu ĉi vico finiĝas, kaj ĝi finiĝas ĉe 1 dividita de 1, ĉar tiam do ni ne plu povas havi frakcion kun denominatoro p minus q, pro la fakto ke p minus q estas nul, kaj frakcio ne povas havi nul kiel denominatoron. Do la afero estas ke ekde iu ajn p dividita de q kiu plenumas la kondiĉon, ni per tiu ĉi maniero atingas nepre la saman 1 dividita de 1.
lo kial ni ne povus atingi iun alian exemple 3 dividita de 3. Ĉar 3 dividita de 3, do unue ĝi ne ĝi estas simpligebla frakcio, sed ankaŭ ĝi ne plenumas la kondiĉon ke p kvadrat minus pq minus q kvadrat estas egala je 1. Do, la afero estas ke per tiu ĉi malkreskigo de la frakcio ni atingas 1 dividita de 1. El tio ni deduktas ke alidirekten ekde 1 dividita de 1 eblas atingi iun ajn frakcion plenumantan la kondiĉon per tiu ĉi inversa proceduro, inversa procedo. Do, tio kio al p dividita de q transformas ĝin en p plus q dividita de p. Do, kiu transformas 1 dividita de 1 al 2 dividita de 1 al 2 plus 1 dividita de 2 al 3 plus 2 dividita de 3 al quin plus 3 dividita de quin kaj tiel plu. Do, tio pruvas, kiel ni jam menciis en la pasinta kurso, ke la vico de Fibonacci, tiu ĉi vico, kiu estas difinita per la fakto ke la nula elemento estas egala je nul, la unua elemento f1 estas egala je 1, kaj ĉiu elemento poste estas la sumo de la du antaŭaj, do 1 estas 1 plus 0, 2 estas 1 plus 1, 3 estas 1 plus 2, kvin estas 2 plus 3, kaj tiel plu. Tiu ĉi vico ebligas difini, trovi la plej bonajn aproksimaĵojn de phi. Do, ni pruvis ke ili estas la plej bonajn aproksimaĵojn de phi. Sed tiu ĉi vico, do unue ni diru, Fibonacci estas la nomo de Fibonacci estas ligita, nepreligita al tiu ĉi vico, sed tamen tio ne estas la sola kontribuo kiun li alportis al matematiko. Fibonacci estas unu grava matematikisto kiu enkondukis la arabajn ciferojn en Okcidento, ĉar en lia epoko oni ankoraŭ plej ofte uzis la latinajn ciferojn, kaj ĝuste do li enkondukis tiun ĉi arabajn ciferojn ĉirkaŭ la jaro 1200. Tamen lia nomo estas ĉefe ligita al tiu ĉi vico. Kaj tiu ĉi vico ne nur havas gravajn ecojn rilate la oran nombron, sed ĝi havas ankaŭ gravajn ecojn pri dividebleco. Nome, oni povas pruvi ke phi je potenco n estas egala al fono oble phi plus fo n minus 1. Tion oni povas pruvi per indukto, ĉar phi je potenco n plus 1, do oni obligas tion, pardonu, pardonu, yes, yes, do fo, yes, tio estas pruvebla per indukto, ĉar se mi obligas
la dextran flancon de tiu ĉi egalaĵo fo no phi plus fo no minus 1 per phi, pro la facto que phi quadrat estas phi plus 1, mi vidas que ni atingas fo je potenco no plus 1 egal fo no plus fo no minus 1 phi plus fo no. Kaj komparante tion al la facto que fo je potenco no plus 1 estas do tio pruvas per indukto facile se oni konsideras la unuajn terminojn. Oni devas konsideri la unuajn termojn de tiu ĉi vico por vere pruvi la indukton, nome ke se no estas nul, fo no estas nul, kaj fo no minus 1 estas 1, kaj tiam fakte fo je potenco nul estas 1, kaj ankaŭ por no egal 1 tio validas, kaj sekve per indukto oni pruvas ke tio validas por iu ajn no. Sed kio estas interesa estas ke fo je potenco no plus mo egal la produkto de fo je potenco no oble fo je potenco mo. Do, se ni uzas la supran rilaton, fo no plus mo phi plus fo no plus mo minus 1 estas egala al la produkto fo no phi plus fo no minus 1 oble fo mo phi plus fo mo minus 1. Kaj se ni kalkulas tion, konsiderante ke phi kvadrat estas phi plus 1, ni facile atingas la suban egalaĵon, nome ke fo no plus mo egal fo no fo mo plus fo no fo mo minus 1 plus fo no minus 1 fo mo. Kaj el tiu ĉi rilato ni deduktas ekzemple ke fo du no estas egala al fo no oble fo no plus du fo no minus 1. Kaj kio estas grava en tiu ĉi rilato estas ke fo du no estas dividebla de fo no. Sed refoje ni povas uzi la indukton por pruvi ke pli ĝenerale fo ko no estas dividebla de fo no por iu ajn entiero ko. Ĉar fakte do se tio validas por mo egal ko no, do tio validas por no plus mo egal ko plus 1 mo. Tio estas relative facile pruvebla, kaj de tio rezultas interalie ke fo no povas esti primo nur se fo po do fakte pardon nur se la indico estas mem primo aŭ se la indico estas egala je kvar. Kial egala je kvar? Pro la fakto ke fo du estas 1 kaj fo kvar estas egala je 2. 2 estas dividebla de 1, sed 2 tamen estas primo. Do,
Kaj fakte estas interese konstati, ke en la komenco la plimulto el la nombroj de Fibonacci kun prima indico estas ja primoj, do fo3, fo4, fo5, fo7, fo11, fo13, fo17, fo23, fo29, do ni jam havas 9 primojn, kio estas ne tute la 9 unuajn, ĉar fakte unu el tiu ĉi listo ne estas primo. Tio estas fo19. Fo19 estas la unua, kiu ne estas primo, kiu estas dividita de 37. Kaj fakte la posta fo31 ankaŭ ne estas primo. Kaj en la teksto de la IQ-libro mi pli komplete pruvas ĝuste ke pristudas tiun divideblecon kaj pruvas kelkajn rilatojn kiu ebligas kompreni kial fo19 ne estas primo kaj kiel oni povas relative rapide pruvi ke fo31 ne estas primo. Sed vi rimarku ke fo31 jam estas pli granda ol 1 miliono. Tio signifas ke la nombroj de Fibonacci kreskas ege rapide. Kaj do estas tuta esplorkampo por scii kiuj estas la nombroj de Fibonacci kiuj estas primoj, sed do ĝis 1 miliono estas nur tiuj ĉi kiujn mi montris, fo3, fo4, fo5, fo7, fo11, fo13, fo17, fo23, fo29. Poste estas relative tamen sufiĉe multaj, sed ni atingas tre grandajn nombrojn kaj pruvi ke ili estas primoj estas malfacile, kaj estas tuta esplorkampo kiu iom similas al la esplorkampo por pruvi kiuj primnombroj, kiuj nombroj de Mersenne estas primnombroj. Ĉar fakte ni bezonas koni tre grandajn primnombrojn, do nombroj de Mersenne povas esti tre grandaj primnombroj, kaj ankaŭ tiu ĉi povas esti grandaj primnombroj. La plej granda konata nun estas tiu fo kun indico 81.839, kaj tiu ĉi havas 10.000 da ciferoj. Do tio estas kvazaŭ neskribebla, sed tamen la komputiloj kapablas kalkuli ĝis tia. Do mi poste konsideru ankaŭ la geometriajn, do mi ne povus diri multon pri la geometriaj ecoj de tiu ĉi ora nombro, sed mi tamen montru unu el la aferoj kiujn mi almenaŭ menciis en la unua prelego, nome ke oni povas pavimi kelkajn figurojn per malpli grandaj figuroj, kaj do oni povas pavimi kvadratojn per malpli grandaj kvadratoj, sed kvinangulojn oni ne povas pavimi per pli malgrandaj kvinanguloj, sed oni povas pavimi ilin per pli malgrandaj trianguloj. Kaj vi vidas ke ĉi tie estas du specaj trianguloj, per kiuj oni povas pavimi iun kvinangulon. Tiu ĉi du specaj trianguloj estas tiaj ke la
lateroj de tiu trianguloj estas kun longoj proporciaj al 1 phi por la maldextra kaj 1 phi por la dextra. Kaj la maldextra triangulo estas dividebla en 1 de tiu ĉi unua speco kaj 1 de la dua speco, kaj iom same por la dextra, 1 de la, sed ne kun la sama grandeco. Kaj dividante ĉiuj triangulojn de tiu ĉi figuro en malpli grandajn triangulojn, oni trovas amason da manieroj pavimi la triangulojn, la kvinangulon per tiaj trianguloj. Kaj tiaj trianguloj ne nur la lateroj estas proporciaj al 1 phi, ankaŭ la areoj estas proporciaj al 1 kaj phi, ĉar vi vidas la maldextra havas unu parton kiu havas areon phi kaj alia parto havas areon S phi pro la fakto ke la bazo estas phi oble pli granda, kaj ankaŭ en la dua estas sama proporcio inter la du areoj, sed ankaŭ la nombro de tiaj trianguloj estas proporciaj al la ora nombro. Kaj tio estas interesa afero, ĉar fakte vi vidas ke se oni konsideras GO-no la triangulon kun areo S dividita de phi no kaj GO-no plus 1 la nombron do GO-no ne estas la triangulo mem, sed la nombro da triangulo estas la nombro da triangulo kun areo S dividita de phi no kaj GO-no plus 1 estas la nombro da trianguloj kun areo S dividita de phi no plus 1 potenco. Do estas klare videble sur la desegno ke GO indico no plus 1 estas GO-no plus GO-no minus 1. Sed tiu ĉi vico do ne estas ekzakte la vico de Fibonacci, pro la fakto ke ĝi ne komenciĝas per la samaj nombroj, ĝi komenciĝas per 2 1 kaj poste estas 3 4 7 kaj tiel plu, kaj ĝi ne komenciĝas per 1 1 aŭ per 0 1. Kaj do pro tio ĝi ne estas la sama vico, sed tamen ĉar ĝi plenumas tiun ĉi saman kondiĉon, la rilato inter GO-no plus 1 kaj GO-no alproksimiĝas al phi, tio estas ke estas proksimume phi oble pli da grandaj trianguloj, do blankaj trianguloj sur la figuro, ol da koloraj trianguloj. Kaj se oni disdividas des pli, oni havas ankoraŭ alian nombron, sed ĉiam phi oble pli da blankaj trianguloj ol da koloraj trianguloj. Do, nun mi venas al la fino de tiu ĉi prelego, kaj mi nun iru al la ekzameneto, kaj mi memorigas la manieron respondi al tiu ekzameneto, nome ke vi devas sendi la solvon, la respondojn al mia persona adreso kiun vi vidas ĉi tie sur la ekrano,
Kaj ne forgesu mencii ankaŭ viajn nomojn, personan kaj familian, ĉar do se mi ne scias kiu respondis, mi ne povus aljuĝi atestilon, ke vi ĝuste respondis. Do, kaj por diri la respondojn, vi uzu la formaton unu A, kio signifus ke al la demando unu la respondo A estas la ĝusta, du B, kio signifas ke al la demando du la respondo B estas la ĝusta, kaj tiel plu. Do evidente tio ĉi estas nur ekzemplo, tio ne estas la ĝusta respondo, sed do estas la maniero indiki la solvon de via ekzameneto. Nun mi montros la ekzameneton kaj mi lasos ĉirkaŭ dekon da minutoj por solvi ĝin. Estas kvin demandoj. Estas kvin demandoj kaj do. Mi lasas ankoraŭ kelkajn minutojn. Mi esperas ke vi notis la adreson. Do ne timu se vi ne sukcesos, ĉar fakte estos neniu konsekvenco. Do tiu kiu se sukcesos ricevos iun atestilon de AISO, kaj do la alia do tute ne gravas. Do vi rajtas provi eĉ se vi ne estas certaj.
Do, mi lasas ankoraŭ kelkajn minutojn. Jen. Do, eble nun mi transiru al la ĝustaj respondoj por lasi iom da tempo poste por demandoj. La ĝustaj respondoj al tiu ĉi ekzameno por la unua inter tiuj eblaj rilatoj fi estas la rilato inter tiu oblikva distanco p kaj la horizontala h. En la dua, do, la vico de Fibonacci komenciĝas per 0, 1, 1, 2, 3, kvin, ok. Notu ke la respondo A estas tiu lasta vico kiun mi menciis, kiu ankaŭ havas kelkajn similajn ecojn kiel la vico de Fibonacci, sed tamen ĝi ne estas la sama. En la tria, kiel mi menciis, do estas 9 primoj de Fibonacci ĝis 1 miliono, ĉar ili kreskas tre rapide kaj jam f31 estas pli granda ol 1 miliono, kaj ĝis 31 estas 10 primnombroj, kaj inter tiu 10 primoj, 19, la 19a nombro de Fibonacci, ne estas primo. La kvara, kiu ekvacio havas kiel solvon la oran nombron, pardonu, estas la lasta ekvacio, x kvadrat minus x minus 1 egal 0. Pardonu la forgeson de akuzativo. Kaj en la lasta, kiu plurangulo rilatas al la ora nombro estas ĉefe rilata al la kvinangulo, ĉar ĝi estas difinita kiel la rilato de la diagonalo de regula kvinangulo al la latero de tiu sama regula kvinangulo. Do, mi esperas ke vi ĝuste respondis, kaj jen la fino de la prezento. Mi dankas al vi. Yeah? Do, nun, se vi havas demandojn, vi ankoraŭ povas, estas ankoraŭ kelkaj minutoj por respondi al kelkaj demandoj. Do. Bon. Ĉe mi, do mi ankaŭ estas preleganto en universitato, kaj ĉe ni oni diras, se ne estas demandoj, estas nur 2 eblecoj. Aŭ ĉio estas klara, aŭ nenio estis klara.
Do mi sekvis la prelegon kaj por mi preskaŭ ĉio estis klara, do verŝajne estas komplimento por vi, François, ke vi tre bone klarigis. Mi nur volis memorigi ke tio kio aliĝis nin malfrue, ke tio estis la dua prelego el du, tio konsistas AIS curson de Academio Internacia de las Sciencoj, kaj ĉiuj el vi, kiuj sendis la retpoŝton al François, eĉ se vi ne havas ĉiujn respondojn ĝustajn, ricevos atteston de AISO, kaj la atteston ni disdonas publike, virtuale, sed publike morgaŭ dum la scienca forumo, ni legos viajn nomojn, kaj ni ne legos la notojn, do tiel se vi hazarde ne ricevis 10 el 10, tio neniu scios tion. Do mi invitas vin veni al la scienca forumo morgaŭ. Ni ankaŭ havos aliajn sufiĉe amuzajn aferojn en la scienca forumo, kiel ekzemple ni prezentos ISAE, la Internacia Scienco Asocio Esperantista, kaj ni prezentos la novajn evoluojn, iom ne antaŭviditajn ĉe Akademio Internacia de las Sciencoj, kio okazis en la lastaj tagoj. Kaj tion ni fakte povas iomete rakonti dum la scienca forumo, kaj iomete dum la posta duonhoro, dum kiu mi respondos demandojn de la publiko, pro tio verŝajne iom sensacia anonco. Kaj krome ni havos interesajn erojn kiel la prelegantoj de la diversaj kursoj, de la du AIS kursoj kaj de la aliaj 5 IQ prelegoj, povas dividi siajn spertojn aŭ esperojn pro la publiko. Aparte temas pri la du prelegantoj de la kursoj, estas François kaj Grant Goodall, kiel ili perceptis tion tute nova, ĉar mi devas tion diri al vi, la ekzameno en la formato kiel ni faris nun, estas unua fojo en la historio de AISO. Do ĉiam en multaj kongresoj ni havas tion komunan IQ-AIS prelegoj kaj AIS kursoj, kaj ofte okazas ekzamenoj, sed ĉiam ili estis en skriba formo. Do en la sama formato kiel faris François, 1A, 2C kaj tiel plu, sed ĉiam en skriba formo, kaj neniam ni provis tion interrete. Kaj hieraŭ okazis la sama ekzameno de Grant Goodall, kaj estis surprize, venis 13 respondoj, tamen li donis iom malpli, li estas iom pli malavara pri la tempo ol François. François donis 10 minutoj, do mi esperas ke venis eĉ pli da interretaj resolvoj al la ekzameno. Kaj dum mi ankoraŭ havas, ĉu intertempe aperis iu demando de la publiko? Ĉar se ne, mi havas kuriozan rakonton al la koncerne ekzamenojn. Ĉu ne venis? Ne venis demandoj. Do absolute klara prelego. Kion fari? Neniu havas demandon pri. Sed ĉiuokaze antaŭ preskaŭ duonjaro okazis iu neatendita afero en la Universitato de Jerusalemo. Koronviruso. Kaj la printempa semestro, kiu devis komenciĝi en marto, estis transdonita al la interreto, kaj ĉio estis farita fakte per Zoom. Do ĉiuj prelegantoj devis dum 1 semajno rapidege lerni tion teknikon de Zoom kaj transformi sian tutan kurson en la reton. Bone, tio okazis en la tuta mondo, sed en la fino de tiu kurso estis planitaj ekzamenoj.
Kai tiam jam la ondo de coronviruso en Israelo malaltigis, kai oni komencis malfermi diversajn aferojn, inclusive de tio ke oni ricevis consenton fari la ekzamenojn en la campuso, en speciala, en mia curso tio estas farata en computila laboratorio, ĉar estas computiligita ekzameno, ne gravas, sed unu semajno antaŭ la komenciĝo de la ekzamenoj aperis nova ondo de la coronviruso en Israelo, kaj la ministerio pri sano malpermesis fari tion ekzamenon en la universitato. Do kion oni faras? La universitato decidis transformi tiujn ekzamenon al la hejmo. Tiuj studentoj povis hejme prepari tiujn ekzamenojn, kaj estis grandaj disputoj inter la profesoroj, ĉu tio estas sufiĉe sekura, ĉu la studentoj ne trompos, ĉu oni eble povas konsulti la interreton, Google, kaj eble amikojn, kaj tiel plu. No, fine oni decidis tamen fidi la studentojn, kaj ĝuste antaŭ unu tago mi liveris la rezultojn de mia kurso, estis 30 studentoj, kaj mi estis ĝoja konstati ke la disdivido, la histogramo de la gradoj estis tute normala, tute simila al tio de la pasinta jaro, kiu eventuale montras ke la studentoj ne trompis, plej verŝajne. Yes, sed en Francio ni tamen havis kelkajn tiajn problemojn, nome ke la plejmulto ne trompas, sed tamen estas 2 aŭ 3% kiuj trompas, kaj do ĝuste tio estas la problemo. Yes. No, ni neniam povas esti certaj, sed dum en universitato tio estas gravaj aferoj, ĉe AISO, almenaŭ en ĝia nuna vesto, tio estas iom socia ludo, do ne tre gravas se vi trompetis aŭ trumpetis, kaj via noto tamen estas 100 el 100, tute en orde. Ni vere ne prenas tion tre serioze, tion formaton, kaj ne donas titolojn, akademiajn titolojn por tiuj ekzamenoj. En Francio estis iu nacia konkurso, kiu okazis ĵus antaŭ la komenco de tiu ĉi pandemio, sed do poste la taskoj ne atingis la korektantojn, kaj tio estas ke anstataŭ ol esti korektitaj en 1 monato, do post 3 monatoj ili ankoraŭ tute ne estis korektitaj. Bone, la teknikisto skribas ke ni jam estas preter nia tempo, do ni denove adiaŭas vin. Mi dankas al François por tiu bonega kurso, kaj ni revidu morgaŭ dum la scienca forumo. Bone. Ĝis. En la mondo tenis nova sento, tra la mondo iras forta voĉo.